Well, please turn with me to Ezekiel 37 today. Ni'n darllen Ezekiel 37, adnodau 1-14. A byddai'n darllen yn Gymraeg a bydd e lan ar y sgrin yn Saesneg. Ezekiel 37, adnod 1. 37, verse 1. Daeth llaw yr arglwydd arnaf, ac aeth â mi allan trwy ysbryd yr arglwydd, a'm gosod yng nghanol dyffryn oedd yn llawn esgyrn. Aeth â mi nôl a blaen o'i hamgylch, a gwelais lawer iawn o esgyrn ar lawr y dyffryn, ac yr oeddent yn sychion iawn. Gofynnodd i mi, Fab dyn, a all yr esgyrn hyn fyw? Atebais innau, O Arglwydd Dduw, ti sy'n gwybod. Dywedodd wrthyf, Proffwyda wrth yr esgyrn hyn, a dywed wrthynt, Esgyrn sychion, clywch air yr Arglwydd. Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw wrth yr esgyrn hyn. Wele, fe roddaf fi anadl ynoch, a byddwch fyw. Rhoddaf ewynnau arnoch, paraf i gnawd ddod arnoch, a rhoddaf groen drosoch. Rhoddaf anadl ynoch a byddwch fyw. Yna byddwch yn gwybod mai myfi yw'r arglwydd. Proffwydais fel y gorchmynnwyd i mi. Ac fel yr oeddwn yn proffwydo, daeth sŵn, a hefyd gynnwrf, a daeth yr esgyrn ynghyd, asgwrn ac at asgwrn. Edrychais, ac yr oedd gewynnau arnynt, a chnawd hefyd, ac yr oedd croen drostynt. Ond nid oedd anadl ynddynt. Yna dywedodd wrthyf, Proffwyda wrth yr anadl. Proffwyda, fab dyn, a dywed wrth yr anadl, Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw. O anadl, tyrd o'r pedwar gwynt ac anadla ar y lladdedigion hyn, iddynt fyw. Proffwydais fel y gorchmynnwyd i mi, a daeth anadl iddynt, ac aethant yn fyw, a chodi ar eu traed yn fyddin gref iawn. Yna dywedodd wrthyf, Fab dyn, holl di Israel yw'r esgyrn hyn. A maent yn dweud, Aeth ein hesgyrn yn sychion, darfu am ein gobaith, ac fe'n torrwyd ymaith. Felly proffwyda wrthynt a dywed, Fel hyn y dywed yr Arglwydd Dduw. O fy mhobl, yr wyf am agor eich beddau, a'ch codi ohonynt, ac fe af â chwi nôl i dir Israel. Yna byddwch chwi, fy mhobl, yn gwybod mai myfi yw'r Arglwydd, pan agoraf eich beddau ac a'ch codi ohonynt. Rhoddaf fy ysbryd ynoch, a byddwch fyw. Fe'ch gosodaf yn eich gwlad eich hunain. Yna byddwch yn gwybod mai myfi yw'r Arglwydd, a lefarodd, ac mai myfi a'i gwnaeth, medd yr Arglwydd. Amen. Wel, heddi te, uh, y thema, os hoffech chi, yw gair a gwynt. The theme for today is word and wind, the good type of wind, I'll add there. Um, the type of wind that can only come from God. Uh, the essentials for uh, revival or transformation that comes uh, through uh, the Word uh, and through the Holy Spirit then. Uh, just to recap then, uh, in chapter 33 of Ezekiel, if you remember, way back then, we saw the fall of Jerusalem. Uh, before then, God judged the people and said, Look, if you don't turn to me, and because you haven't obeyed me, uh, you will uh, be taken away from your land and Jerusalem will fall. Uh, you are rejoicing in sort of the temple and not in God himself. And then from chapters 34 to 37, it's a bit of a sort of an interlude where uh, we have lots of pictures and visions that illustrate God's plan to save his people, to save them uh, as a shepherd coming to save the sheep, if you remember, in 34. And then uh, 36, we looked at the restoration of Israel, uh, God being the great restorer of his people. Okay, so today there's a different vision, and it's probably the most popular vision uh, to preach from in Ezekiel. Mae Ezekiel yn gweld dyffryn yn llawn esgyrn, esgyrn sych. A'r peth cyntaf ni'n sylwi te yw bod nhw'n farw ac wedi eu cywilyddio. Hynny yw, pryd hynny, os ych chi wedi cael eich gadael, um, eich cyrff chi wedi cael ei gadael mas a heb gael eich claddu, oedd hwnna yn dod â gwarth arnoch chi fel person. Ac felly, oedd y darlun yma o Israel yn, ddang yn dangos i ni, nid yn unig bod nhw'n genedl marw, ond bod nhw'n genedl sydd yn cael eu cywilyddio hefyd. Maen nhw'n embarrassment fel pobl. Maen nhw'n bobl sydd wedi dod â um, cywilydd ar eu hunan oherwydd y ffordd maen nhw wedi byw a wedi gadael Duw. A felly oherwydd bod nhw wedi cael eu alltudio, maen nhw'n bobl cywilyddus a marw. Secondly, they're dead and they're long dead as a nation, it says. You'll notice how you know, extreme the illustration is here of how the bones look. It doesn't just mention dead bodies, but bones that are dry, dried out bones. That the sort of the, all the other parts of the body have rotten away at this point, leaving only the bones. And so the nation is long dead, and the picture given then is even before this they were dead, because they lived for such a long time without regarding God, worshipping God, and living for God. And so that's the picture given to Ezekiel of the nation of Israel then. Look at how they're so dead in their trespasses and sins, effectively. Look at how there's no hope for them because they're long dead. Ond yn ddiddorol, mae Duw yn gofyn i Ezekiel y cwestiwn yma. A all yr esgyrn hyn fyw? Chi gwestiwn i ofyn. Tybed beth byddech ateb chi os byddech chi yn sgidiau Ezekiel. A oes na unrhyw obaith i genedl sydd wedi cael ei alltudio, lle mae'r brenin a'r tywysogion a'r proffwydi hyd yn oed wedi cael eu cymryd yn gaeth neu wedi cael eu lladd ar y pwynt yma? Pa fath o obaith sydd i genedl fel na? Well, Ezekiel gives the Sunday school answer, the great answer, only you know. Only you know. And actually, there's a lot in that. Firstly, then, he teaches us that Ezekiel didn't place his hope in the bones. He didn't say, well, these are Israelite people. Of course there's hope because they are a resilient people. They are, oh, you know, if anyone can stand up to the, this test, it's them. He doesn't say that about them. He doesn't point you know, to his hope in his, his own people then. No, he doesn't do that. Yn ail te, mae'n dangos i ni bod ganddo fe obaith yn Nuw. Oherwydd os oes unrhyw un sydd yn alluog ac yn sofran ac yn gallu delio gyda fe, Duw yw e. Fe sy'n gwybod. Hynny yw, fe sydd â'r gallu i wneud neu i beidio gwneud. And lastly, he also didn't presume that God would or should revive the people. You'll notice he didn't answer by saying, well, you should really revive them, shouldn't you? You know, you, you, can these live? Well, you should really make them live. You should do them a favor and, you know, cause them to, to rise again as a nation. Well, he can't say that because he knows they don't deserve that. They've done nothing to deserve God's help. All they've done is ignore God, not worship God as they ought to. And so he doesn't presume that God would or should revive the bones. And so what he does do, beth mae e'n wneud, yw derbyn gorchymyn i broffwydo. A'r peth pwysica am hynny yw nid pwy sy'n proffwydo, ond beth sy'n cael ei broffwydo. Cynnwys y broffwydoliaeth. The content of what is prophesied. Spurgeon says this If we want revivals, we must revive our reverence for the Word of God. If we want conversions, we must put more of God's Word into our sermons, or if you like, into our gospel sharing. Even if we paraphrase it into our own words, it must still be His Word upon which we place our reliance, for the only power which will bless men lies in that. Nawr, dau beth sydd uh, yn allwedd i ddod â bywyd i mewn i sefyllfa lle doedd gynt ddim bywyd. Dau beth mae Duw yn pwyntio Ezekiel ato fe. Gair Duw ac anadl Duw. God's word and God's breath. Those are the two things that are key to bringing life into a dead situation. Firstly then, the word of God. Look at verses 4 to 6 in your Bibles. He says, Hear the word of the Lord. That's what Ezekiel was supposed to say. So, what is the word of the Lord? Well, the word here for them is God will breathe life into the souls of his chosen people. That's interesting, isn't it? He just declares just a fact. It's quite amazing when you think about it. There's not really an instruction as such for the people. It's just telling them what God is going to do. God is going to save you as a nation. God is going to breathe life into Israel again. A ni'n gweld beth yw ateb, ateb hwnna neu goblygiadau hwnna yn adnod 7 i 8. Edrychwch eto yn y Beibl. Look in the Bible for these verses because I can't put them up and have them at the same time. So verses 7 and 8 there. Chi'n gweld fod Ezekiel wedi proffwydo a bod yr esgyrn wedi dod yn gyrff. Ond mae dal problem. Chi'n sylwi? Does dim anadl yn y cyrff. Felly mae'r esgyrn wedi dod nôl at ei gilydd, mae yna ligaments nôl na, mae yna groen wedi cael ei roi, ond does dim anadl yn y corff. Mae rhywbeth ar goll. A pan chi'n meddwl am y peth, mae hwnna'n eitha diwerth, nag yw e? Eitha useless cael corff heb anadl. Mae e'r un mor werthfawr â cael grŵp o esgyrn. Yr anadl sydd yn allweddol. Mae'n bwysig cael cyrff sydd gyda'r capacity i anadlu, ond mae angen anadl i fyw. And that's where we see the breath of God come into it. Look at verses 9 and 10. He says to, to, to Ezekiel, prophesy to the breath. Now then, that's different. Prophesy to the breath. Speak to the breath. I don't know about you, but I don't talk to breath that often. What does it mean? Well, what he says is call on the Holy Spirit. Call on the, the breath of God, the Holy Spirit, to come powerfully and breathe life into these bodies. And as Ezekiel did that, he saw them coming to life. He saw the bodies suddenly come to life. A mae e'n ddarlun eitha gwallgo mewn gwirionedd, nag yw e? A, da, a, a darlun yw e, gweledigaeth yw e. Ond mae Duw eisiau egluro rhywbeth i Ezekiel a mae hwnna'n dod i ni yn adnod 11-14. And I've got these verses 11 to 14 then. Then he said to me, Son of man, these bones are the people of Israel. They say, Our bones are dried up and our hope is gone. We are cut off. Therefore prophesy and say to them, This is what the sovereign Lord says My people, I am going to open your graves and bring you up from them. I will bring you back to the land of Israel. Yna byddwch chwi fy mhobl yn gwybod mai myfi yw'r arglwydd, pan agoraf eich beddau a'ch codi ohonynt. Rhoddaf fi eto fy ysbryd ynoch, a byddwch fyw. Fe'ch gosodaf yn eich gwlad eich hunain. Yna byddwch yn gwybod mai myfi yw'r arglwydd, a mi fu'r arglwydd a lefarodd, ac mai myfi a'i gwnaeth, medd yr arglwydd. And so the point of this passage is to explain to Israel that they as a nation think that they are dead and buried. Did you notice there? God says, You say, you say that, that we are without hope. It wasn't God saying it. They've realized it now themselves. I'll go back to it. Son of man, these bones are the people of Israel. They say, Our bones are dried up and our hope is gone. They know that they are dead and buried as a nation. They feel that they are the valley of dry bones that Ezekiel sees. They think there's no hope. They know as they are, there's no hope. But God is saying, I will. How many times does he say, I will do this? I will do that. I will resurrect my people, my chosen people, he says. He will bring them back to life as a nation. And how does he do it? Well, he brings hope through the word of God. through Ezekiel, but also it's the Spirit that comes and saves. Do you know, I've heard a lot of sermons on Ezekiel 37. In fact, I can't remember anyone going through Ezekiel 37 in a sermon series before, so I'm sorry if that's something strange to you. I hope it's been a blessing as we do it. But this is often the go-to chapter because it teaches us something about the way God works. Ond ar yr un pryd, fi wedi clywed pobl yn dysgu ni i fod e ynglyn â atgyfodiad corfforol ar y dydd ola. Hynny yw, i ni'n gweld cysgod o hynny. Meddwl am sut bydd Duw yn atgyfodi y bobl a mynd â nhw i wlad arall y nefoedd yn sicr. Ond mewn gwirionedd, nid dyna brif bwynt y darn. Mae'n gysgod o hynny, ond nid dyna prif bwynt y darn. I've also heard people teaching that this passage is simply about spiritual regeneration, so becoming born again. And again, we see something of that and we can apply something of that from the passage that it is only the Holy Spirit that can bring someone to new life in Jesus. Amen. But that's not the main point of the passage. Felly'r ystyr daearol i ddechrau. Edrych ar yr ystyr daearol a wedyn yr ystyr tragwyddol os hoffech chi. Yr ystyr daearol i'r Israeliaid yw hyn. Ei unig obaith nhw am ddyfodol fel pobl Dduw, fel pobl mewn cyfamod gyda Duw, yw i ymddiried yn Nuw fan hyn i wneud y gwaith. Gallen nhw ddim wneud dim byd, maen nhw'n dead and buried. Dim ond iddyn nhw ymddiried yn Nuw i wneud y gwaith, mi fydd e'n cyflawni. God is saying that there is a future for the nation of Israel. They'll never, by looking around them, Ezekiel, as he looks, from Babylon as a person in captivity, knowing Jerusalem has fallen, he'll never be able to make logical sense of it in his head. How on earth can this nation be the nation that will see a Messiah, that will see the promises of God fulfilled in it? It doesn't make any logical sense. But he's basically saying, spiritually, the covenant I made with you, the promises I made with you are still there. I am still going to follow through on all the things I promised, from the seed of Eve to the promises I made to Abraham, to the promises of a Messiah and the coming and fulfillment of the Messiah. All of those things, they're still going to happen. I promise. Trust in me. Ac yn eironig falle i ni, dyna'r un perspectif yn dragwyddol i ni heddiw. I ni yn cael ein galw felly i gymhwyso trwy ymddiried yn yr unig un sydd yn gallu adeiladu deyrnas, galw pobl i'w ddilyn e, a'i cadw nhw fel un sydd mewn cyfamod gyda Duw nes y diwedd. Yr un cymhwysiad. Mae Duw yn cadw ei gyfamod, mae Duw yn cadw ei air, ymddiriedwch ynddo fe. And we trust then in the same God, the same God as Ezekiel trusted in, and the Israelites trusted in. For the same promise, but we're looking at it from a different perspective. He was looking at it as something that was to come. I will send that shepherd I mentioned in 34, in chapter 34. I will send him. I will restore you as a nation. But for us, we are on this side and we're looking back. He has done it in Jesus Christ. And that's what we trust in the finished work of Jesus on the cross. That he has made a way for us to be restored to God, to be right with him, to be sheep of his flock. And so there's an element of faith in both and trust in both, from a different perspective, but in the same Lord. It's very important. Do you trust? Do you trust that Jesus has done the work of salvation for you on the cross? Or are you still maybe living life trying to please God by your works or by your own efforts or by other means? Nesa te, edrych ar yr agwedd yma o waith achubol Duw, the second aspect of God's saving work. Beth i ni hefyd yn gweld yn y darn yma yw sut mae Duw yn achub. Mae hwn yn bwysig iawn, yn enwedig fi'n credu yn ein dydd ni. Mae dwy ran i'r atgyfodiad, yn does e, yn y darlun. Gair Duw yw'r cyntaf trwy ei weision te. And so it's God's word that changes people from being dry bones into being corpses. And as I said before, it seems pointless. What's the point if you're just going to transform someone from being dry bones into a corpse because they're both dead and there's both no hope for them? But it's different a little bit. Corpses, once they've had life breathed into them, can live and function. But bones can't. That's, that's the difference. And so the corpses, now that they have shape and form, if you like, a, a, it sets the stage, it lays a foundation for someone to know God, to uh, accept the gospel, and to live as God has intended for them. And so that's the purpose of the Word of God when it is preached. It's basically setting the stage and inviting the Holy Spirit. That's what we do when we preach the Word of God to those around us. Yn ail te, anadl yr ysbryd. A dyma beth sy'n dod â bywyd. Dyma sydd yn anadlu bywyd mewn i'r corff. A mae hyn yn ein dysgu ni te, mae dim ond Duw trwy ei ysbryd sy'n gallu gwneud y gwaith o newid pobl, o newid calonau, o adfer eneidiau. God in this passage is looking at the Israelites in exile and saying, these people are dead because they're disobedient idol worshippers. But I'm going to revive my people and I'm going to show them their sin. Dwi'n mynd i atgoffa nhw o pwy ydw i a'r addewidion fi wedi wneud iddyn nhw, am fugail er enghraifft. A bydden nhw'n edifarhau ac yn credu, a pan ddaw fy ysbryd ac anadlu bywyd i fewn iddyn nhw, dyna pryd fydden nhw fyw. A bydden nhw ar y pwynt yna, yn ôl y darn, yn cael eu trawsnewid. Edrychwch ar adnod 10 ac 11 yn benodol, eh, 10, sorry, yn benodol. Mae'n cael eu trawsnewid o esgyrn diwerth, heb obaith, i fod yn filwyr sy'n gwasanaethu'r arglwydd. Pwrpas. I felt very uh, conscious as I was preparing that my job is to teach the main purpose of this passage. What is it all about? Well, the main point is exactly that. God will save his people. It's the same for Israel, but it's also the same for Carmarthen. God will save his people. It's not my job, it's not your job. Our job is to trust in him and to faithfully do as we are commanded. And that brings us to the next point of application. Proffwydais fel y gorchmynwyd, mae'n dweud am Ezekiel. Nath e wneud y gwaith o Duw wedi alw fe i wneud. Chi'n sylwi? Mae'n cael gorchymyn, cer a proffwydo. Gallai Duw fod wedi wneud ei hunan, ond nath e ddim. It's one of the mysteries, isn't it? Why doesn't God just do it himself? He could do it himself. He's chosen to use people like you and me. Mae'n neud ei waith. Mae'n dod yn offeryn i Dduw i gyflawni ei bwrpasau. And you know, God is inviting us to be a part of something amazing. In fact, he's commanding us to be a part of something amazing. Being an instrument to make other people alive in Christ. That is amazing. That's a miracle. We get to be a part of miracles. Will you do as commanded? Ac yn ail, mae yna egwyddorion yma ni'n gallu dysgu am adfywiad. Fi wedi clywed lot o bobl yn cymharu Ezekiel 37 ac adfywiad neu diwygiad yn y gorffennol. A mae'n wir, mae yna lot o bethau yn debyg iawn oherwydd fod e'n waith mawr sy'n dod drwy'r ysbryd glân. And what we see here then is that God is mighty to save. He is mighty to save a nation like Israel from disaster, from themselves essentially. He is mighty to keep his covenant and his promises, mighty to change their hearts from hearts of stone to hearts of flesh, mighty to give them a future. A mae'n nerthol i wneud yr un peth i ni ac i'n ffrindiau ni, i'n teulu ni, i'n cydweithwyr ni. Mae'n nerthol i achub y bobl yna sydd ar eich calonnau chi, sydd ddim yn nabod yr arglwydd eto. Mae'n nerthol i'w achub nhw rhag eu pechod nhw. Mae'n nerthol i gadw ei gyfamod a'i holl addewidion hyd yn oed iddyn nhw. Dim ond iddyn nhw ddod a galw arno fe. Mae'n nerthol i newid eu calon nhw a rhoi calon o gnawd iddyn nhw ac i roi dyfodol tragwyddol iddyn nhw. And so the big question is, will you come? Will you accept? Will you trust if you haven't yet? And if you have, do you rejoice? And do you make it known? And do you make him known? Do you make it known that Jesus saved you, but also do you make him known as the answer to salvation, the only answer? Oherwydd ar ôl bron bob neges gan Dduw yn Ezekiel, sut mae'n gorffen? Chi'n cofio? Yna byddwch yn gwybod mai myfi yw'r arglwydd, neu yn yr achos yma, myfi'r arglwydd a lefarodd, ac mae myfi a'i gwnaeth, medd yr arglwydd. So what does that mean for us then? Well, that people that will know that God is the Lord when they look at Israel restored. As they see Israel in the future restored, or for us then, when they see the church being restored, people being brought into God's kingdom, people will see that's the Lord. That's God at work. That is the only answer. God must be at work there. Ond hefyd, mae eisiau ni, nid yn unig cofio hynny, ond dibynnu ar a pregethu gair Duw. Nid hynny sy'n achub eneidiau, dim ond yr ysbryd all wneud hynny, ond mae eisiau ni bregethu gair Duw fel llwyfan i wahodd yr ysbryd i ddod â achub a gwneud y gwaith achubol allwn ni ddim gwneud. Be sy'n rhyfeddol yw bod ni'n cael bod yn rhan o'r gwaith yna hyd yn oed. Galw ar yr ysbryd glân. This is what struck me the most, I think, as I was preparing. The Spirit came into the corpses because Ezekiel prophesied. That's quite amazing, isn't it? It wasn't his power. It wasn't be literally because he prophesied, but it was a consequence of his prophesying. Do you see the point? It happened because God commanded him to do it, God honored it, but he was faithful. He was faithful. He did what he was called to do. And you might say to me, well, you know, yeah, but that was Ezekiel. He was commanded by God to do it. That's, that's a different case, isn't it? He hasn't commanded us to do it. Well, firstly, he has commanded you to do it. But also, look at this verse. Am hynny, os ydych chwi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy y rhydd y tad nefol yr ysbryd lân i'r rhai sy'n gofyn ganddo. And you know, in that context, we often think of the Holy Spirit as someone who is given to us for our sake. For my sake, because I need him. What a challenge to think, Lord, give me the Holy Spirit, but give them the Holy Spirit. Spirit work in them. Paul Washer says that there are two types of prophecy, and I think this is helpful. Speaking forth the word of God to men that they might obey, and then speaking forth the word of God to God that he might fulfill it. Speaking forth the word of God to God. It's almost as if we're reminding God, God, you say this, and so please do this. It's not that God has forgotten. He's inviting us to come and seek his will, to seek his promises, and ask him to fulfill them. What a wonderful privilege we have to do that. But one thing I would challenge us with is do we do those things in equal measure? That was the challenge for me as I was preparing. If I'm honest, as a pastor and preacher especially, it's much easier for me to spend time speaking forth the word of God to men than it is speaking forth the word of God to God. In other words, praying just as much as I'm preaching. Ac yn olaf, ac yn sydyn iawn, pan ni'n darllen, yna byddent yn gwybod mai myfi yw'r arglwydd. Tybed sut ydych chi'n dehongli hynny? Mae gwybod pwy yw Duw go iawn yn newid popeth. The Israelites thought they knew God, but their way of life, their, their sin and their rebellion to God limited and basically obstructed their knowledge of him. But the amazing thing is, as God deals with them as a nation here, by breaking them, by judging them, and then by saving and restoring them, he's showing them exactly who he is. Had he left them alone in their sin, they'd never have known who the Lord is. And that's why that little passage, uh, that little sort of sentence at the end, and then they will know, matters in every single chapter. They will know that he is the Lord when he judges them. They will know he's the Lord when he restores them. In all of those things that God is doing, they will know who God is. They will learn something about God, his character, his nature, his perfection maybe. A diolch iddo, mae'n neud yr un peth heddiw gyda ni. Yn ein ymwneud â gyda ni mewn gwahanol ffyrdd ar adegau gwahanol yn ein bywydau ni. Mi fyddwch chi'n profi rhywbeth o'r pethau yma. Falle bydd Duw yn eich torri chi. Falle bydd Duw yn dod â rhyw elfen o farn arnoch chi. Bydd Duw yn sicr yn eich adfer chi ac yn eich perffeithio chi. Ond yn y cyfan, byddwch chi'n gwybod mai fe yw yr arglwydd. A gweddïwch y bydd eraill yn gweld mai fe yw'r arglwydd hefyd, wrth iddo fe ymwneud yno chi. Eich tystiolaeth chi yw bod chi'n dangos, dyma mae'r arglwydd wedi gwneud yn fy mywyd i. Ond cofiwch hefyd yn ystod hynny, yn yr anodd ac yn yr mwy llawen, i glodfori'r arglwydd wrth iddo fe ymwneud â ni. Er mwyn ei enw, for his glory. Amen.